Райсом хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, фӕлӕ нӕ зӕрдӕтӕ хъуамӕ уой хъарм ӕмӕ хъӕлдзӕг. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй адӕймагӕн йӕ бон хорз райдайа, ууыл бирӕ хъуыддӕгтӕ ахадынц. Фӕзӕгъынц, хъуамӕ рахиз къахӕй фестай, иннӕтӕ фӕдзурынц, хъуамӕ рагацау бафынӕй кӕнай. Мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ зӕрдӕйы ахаст аразгӕ у хорз адӕмӕй. Уыдон сӕ куысты зӕрдиагӕй феххӕст кӕнынц. Ацы райсом нӕ студимӕ ӕрбамбырд кодтам алы дӕсныйӕдты минӕвӕртты. Цӕй уӕдӕ семӕ базонгӕ уӕм. Ӕз дӕр хауын, йӕ райсом къофийӕ чи райдайы, уыдонмӕ. Уый мын мӕ хуыссӕг фӕсуры. Къофийыл афтӕ сынувыд стӕм ӕмӕ ма йӕ уынгты дӕр уӕй кӕнын райдыдтой. Бон дзы цалдӕр хатты дӕр бануазӕм. Афтӕмӕй та, ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй къофи дӕ сахаттӕй раздӕр куы бацымай, уӕд дын зиан ӕрхӕсдзӕн. Фӕлӕ хӕссы пайда дӕр. Адӕймаджы хъахъхъӕны сӕкӕрнизӕй, зӕрдӕйы ӕмӕ тугдадзинты низтӕй. Фӕлӕ къофи чи уарзы, уый цыма ӕппӕт ацы лыстӕг хабӕрттыл нӕ фӕхъуыды кӕны, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕдӕ ма йӕ алы бон дӕр адӕмӕн чи фыссы, уый та куыд хъуыды кӕны? Абон нӕ студийы уазӕг у ахӕм дӕсны кусӕг, уырыссагау бариста кӕй хонынц, ахӕм адӕймаг Таутиаты Юрий. Юрий, дӕ райсом хорз? Радзур ма, дӕуӕн дӕ райсом куыд райдайы, сымахӕн уӕ куысты райсом куыд райдайы? Алы райсом ӕрбацӕуӕм, бацӕттӕ кӕнӕм нӕ машинӕ, ӕрывӕрӕм цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы кусын, кусынмӕ уыцы хабӕрттӕ ма адӕмӕн цӕуын райдайынц. Ма чи цы наз, уый уже зонӕм. Уыцы иу адӕм уӕм цӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ма сӕ уже нӕ кӕнӕм. Фылдӕр адӕм кӕд фелхӕнынц кофе адӕм райсомӕй ӕви изӕрӕй? Райсомӕй дӕр вӕййы, изӕр дӕр вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр райсом ӕмӕ изӕрӕй, нӕ? Уӕдӕ гъер къофи ад цӕмӕй хорз рауайа, уымӕй цӕмӕй аразгӕ, уымӕн ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй иу ранӕй балхӕ уыцы иу къофимӕ иу ад кӕны, иннӕ ран та иннӕ ад. Уый адӕймагӕй аразгӕ у, куыд ӕй скӕна, стӕй Ӕвӕццӕгӕн, ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад, нӕ? Ӕхсыр дӕр, ну, это дзы нюанстӕ дзы бирӕ. Ма зависит кӕнуй едӕй дӕр, къофийӕ дӕр, помолӕй дӕр. Ероды аппарат дӕр алы изӕр хсын хъӕуы, фӕскуыст. Хсыр дӕр куыд скӕнай, бирӕ лыстӕг едтӕ дзы. Фӕзилӕнтӕ, нӕ? Гъер уӕдӕ мӕнӕ сироптӕ кӕй фӕхонӕм, чи нын ӕй фӕадджындӕр кӕны, уыцы сиропты тыххӕй та ды цы хъуыды кӕныс? Уымӕн ӕмӕ уыдоныл дӕр сынувыд сты адӕм, фӕлӕ гъер къофи хор бирӕ чи уарзы, уыдон арӕх афтӕ фӕдзурынц, мӕ дам, уыцы ад нӕ хъыгдары, ома ды та куыд хъуыды кӕныс, хорз сты ӕви Ӕвзӕрдӕр не сты, уыцы сироптӕ дӕттынц ад раттынц, цӕмӕй может чидӕр къофи афтӕ тынг нӕ уарзы мӕ мӕнӕн хӕрзаддӕр кӕны, йе та перебивать. Ну, баивын, адӕм баивы. Ер мӕнӕ ӕцӕг къофи та чи назы, уый та назы ӕнӕхсырӕй, ӕнӕсӕкӕрӕй. Мӕ гыццыл агуывзӕты. Ер мӕм уый диссаг касти алкӕддӕр. Ер зӕгъын, уыцы маст къофи куыди баназӕн ӕнӕсӕкӕрӕй, ӕмӕ дӕхӕдӕг та цавӕр къофи уарзыс? Арӕхдӕр цавӕр фыцыс? Мӕнмӕ вӕййы афтӕ дӕр, вӕййы афтӕ дӕр. Алыхуызон дӕр уарзыс, нӕ? Ер куыдӕй бафиппайдтам, афтӕмӕй фӕстаг азты сбирӕ сты. Ер мӕнӕ ӕддейы дӕр уӕй кӕнынц машинӕты, кофе. Раздӕр фырафтӕ бирӕ нӕ уыдысты. Ер кӕд ды фондз азы кусыс, нӕ, уӕд ма йӕ радзур, уыцы афтӕ цӕмӕ сбирӕ сты? Уымӕ гӕсгӕ адӕммӕ кусын цӕуы, ӕрыгон адӕм. Ну, ӕнцон скӕнӕн у, ӕмӕ иууылдӕр хъавынц цыдӕртӕ кусын, цыдӕртӕ змӕлын. Сӕхи къофи машинӕтыл ныццавтой, нӕ? Фӕлӕ иууылдӕр нӕ зонынц, уыцы куыст куыд у, ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Сӕйрагдӕр дӕ куысты цы у? Ома, хӕр зӕгъыс, бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц. Сӕйрагдӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр сыгъдӕгдзинад, стӕй цӕмӕй кусыс, уый, цӕмӕй уа качественный. Цӕмӕй ма йӕм ноджыдӕр иу хатт дӕр ма ӕрбацӕуа, Иу хатт ма бирӕ хӕттыты. Алы хатт цӕмӕй цӕуа. Ер кӕм ис ахуыр кӕнын ацы дӕсныйадыл, бариста кӕй хонынц, ды кӕм сахуыр кодтай? Ну, мӕн сахуыр кодтой, фыццаг кусынмӕ кӕдӕм бацыдтӕн, уым сахуыр кодтой. Ну, уже дарддӕр мӕ кусджыты ахуыр кӕнын мӕхӕдӕг. Ер ис уже ахӕм митты, кӕм ахуыр кӕнынц, уже адӕм кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм куыстыл. Уый тыххӕй ма нӕ республикӕйы тынг бирӕ бынӕттӕ ӕмӕ машинӕтӕй. Ном хъӕуы кусджытӕ, нӕ? Ма спрос ис. Мӕ цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй дӕуӕн дӕ куысты? Чи зоны, мӕнӕ мӕ абон исчи кӕсы ӕмӕ йӕ фӕндыдаид уый дӕр уыцы куыст кӕнын, баристӕйы куыст. Цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ Мӕ сусӕгдзинӕдтӕ нӕй, ӕз кӕмӕн фӕндыр баххуыс кӕндзынӕн. Кӕй фӕнда кусын, уый, уый тыххӕй ма гайддӕр ма кусынц. Къофийы аргъ цӕмӕй аразгӕ у? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кӕцыдӕртӕ зынаргъдӕр вӕййынц, кӕцыдӕртӕ асламдӕр. Цӕмӕй аразгӕ у уый? Зынаргъдӕр сты, кӕм цы добавки уыдӕттӕй. Цас фылдӕр добавка, уыйас зынаргъдӕр вӕййы. Ермана, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ис кофе, кӕцы тӕф кӕны, ома цӕйдӕр тӕф, дыргъты тӕф кӕнӕ адджинаг, адджинаджы тӕф. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уый дӕр бафтауынц, нӕ? Уый сироптӕй. Йӕхӕдӕг дӕр Сиропты фӕрцы тӕф кӕны афтӕ. Ӕнӕ уый дӕр. Ну и кофе дӕр йӕхи тӕф. Ууыл дӕр ӕй бафтауынц. Мӕнӕ ароматизатортӕ кӕй хонӕм. Мӕнӕн ӕнӕ ароматизатортӕ. Ӕнӕ, ӕнӕ сироптӕ ӕфтауд ӕрмӕстдӕр. Цӕуыл ма фӕхъуыды кӕнын, гъер бирӕ хуызы сты къофитӕ, нӕ иу дӕс хуызы зӕгъдзыстӕм. О, ну фылдӕр, фӕлӕ мӕнӕ кӕй зонӕм, арӕхдӕр кӕй фӕцымӕн, уыдон. Ӕмӕ арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ цыдӕр балхӕндзынӕ, баназдзынӕ, уый фӕстӕ та дӕхи фӕрсыс, ӕрмӕ ай уымӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, чи мӕнӕ йӕ капучино кӕй фӕхонӕм, уый латейӕ цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ арӕх нӕ фембарӕм. Герман, ды радзур, арӕхдӕр цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Капучинойы ӕрдӕг цӕуы къофи, ӕрдӕг та хсыр. Йе латте фылдӕр хсыры, къофи къаддӕр. Мӕ вӕййы фылдӕр хсыр ад кӕны. Уыцы ис. Нӕ горӕты цӕрджытӕ фылдӕр цавӕр къофи уарзынц, арӕхдӕр цы фелхӕнынц? Капучино, американо. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй кофе фӕназынц райсомӕй, цӕмӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр уӕм, фӕрогдӕр уӕм райсом, нӕ нӕ хуыссӕг алидза. Ды та куыд хъуыды кӕныс, уый цӕгӕйдӕр уый ахады уыцы хъуыддӕгтыл ӕви йӕ нӕхицӕн ӕрхъуыды кодта? Алкӕмӕн дӕр, может, нӕ ахады, может, сахуыр сты. Фӕлӕ бирӕтӕн ххуыс кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр дзӕгъӕлы нӕ дзурынц афтӕ. Дӕуыл та ахады? Ӕз ӕй фондз азмӕ уыйас банызтон, фӕййа афтӕ Дӕ бон ӕм кӕсын дӕр ӕвӕццӕгӕн нал вӕййы, нӕ? Йе хӕдзары та ис саразӕн дзӕбӕх адджын хӕрзад. Ис, фӕлӕ хӕдзар никуы баназын кофе. Никуы? Туркел дӕр нӕ зонын. Куыд нӕ у диссаг у. Ер кӕдымӕ ахӕм къофийы дӕсны дӕ, уӕд Туркӕй та цӕуылнӕ аразыс? Аппараттыл сахуыр дӕн кусын. Мӕнӕ хӕдзарон аппараттӕ гыццылтӕ чи вӕййынц, уыдоны ад та куыд у? Уый дӕр хорз у. Ты куы кӕна, зернотӕ куы кӕна, уӕд хорз аппарат у. Сымах куысты фӕстаг фӕстаг азты ногдзинадӕй цы фӕзынди? Йе рфондз азы размӕ куы райдыдтай кусын, уӕд чи зоны, ма абон цы уыдӕттӕ бирӕтӕ нӕ уыди цыдӕр хабӕрттӕ, мадзал, цыдӕр гӕнӕнтӕ, кусӕнгӕрзтӕ. Фӕстаг рӕстӕг ногӕй цы фӕзынди? Раздӕр къофеттӕ ницы кодтой ахӕм машинӕтӕ. Ир дзы хӕринаг дӕр кӕнынц. Юрий, а райсом нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, ӕвӕццӕгӕн, ацы эфиры фӕстӕ дӕ иу бирӕтӕ базондзысты, мӕ дӕм бацӕудзысты. Мӕ къофийыл нувыд чи у, мӕ ӕрвылбон чи фӕцымы, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕнӕн ӕхсызгон уыдзӕн, кӕд мӕм ӕрбацӕуой. Фӕлӕ къофи ӕгӕр бирӕ дӕр дзы нӕй назын, бирӕ дӕр хорз нӕу. Фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Алцӕмӕн дӕр бӕрц, нӕ? Бузныг, Юрий, дзӕбӕх у ӕмӕ дарддӕр дӕр дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ куыд хъӕлдзӕг кӕна, уый дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг. Бузныг. Куы декабрь, уӕд йӕ райдианӕй суанг цалынмӕ бӕрӕгбон ахицӕн уа, уӕдмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы лӕг. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ мӕм ӕрбацӕуынц уӕд, раст зӕгъгӕ, мит куы рауары, уӕд. Ну, фыццаджыдӕр мӕнӕ уыцы ӕнӕхайыр низ. Куы ацӕуид, куы нал хъыгдарид адӕмӕн. Новогоднее настроение появляется в основном у детей сейчас. А взрослых заботы большие, все думают, как сделать все, чтобы угодить детям. Мӕнмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕрбахӕццӕ вӕййынц мит-иу куы рауары, проспектмӕ куы рацӕуынмӕ-иу елкӕтӕ куы сӕвӕрынц, уӕд. Мӕнӕ проспект куы украшать фӕкӕнынц, мит куы рауары. Не знаю, настроения пока что никакого. Ни снега, ни счастья, ни веселья. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕныны горӕт тагъд фестдзӕн аргъауы хуызӕн. Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц равдыстытӕм ӕмӕ бӕрӕгбоны армукъатӕм. Хиконд дзаумӕттӕ чи аразы, уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц адӕмӕн сӕ фӕллӕйттӕ равдисынмӕ. Абон нӕ студийы уазӕг у армукъа аразӕг Гусаты Олег, уый нын ӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн, цымыдисагӕй дзы цы фенӕн уыдзӕн, уый. Олег, дӕ райсом хорз! Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй заманайы мадзал цӕттӕ кӕнут, радзур-ма, уый кӕй хъуыды уыди ӕмӕ йыл кӕд райдыдтат кусын? Уыцы мадзал мӕнӕ раджы дыууӕ чызджы бацыдысты турагентствотӕ ӕмӕ тынг дзӕбӕх чызджытӕ разындысты ӕмӕ сӕ проект ӕрбахастой. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ дзы ис, ярмаркӕ скӕнын, стӕй ма дзы рождественский елка, елка, хороводтӕ, цы посвящение в эльфы, стӕй ма бӕхтыл баддзысты нӕхимӕ бӕхтӕ ис, пониктыл сывӕллӕттӕ. Бирӕ чай, кофе, дӕр торттӕ дӕр сӕхӕдӕг уыдон алцыдӕр кӕнынц сӕхи сӕхи средствотӕй, куыд зӕгъон уырыссагау. Ничи сын ницы дӕтты. Мӕ зӕрдӕ ме рдыгӕй дӕр мӕ бон цы уыз дӕр сӕм фӕкӕсдзынӕн ӕмӕ иумӕйагӕй афтӕ скӕндзыстӕм ахӕм бӕрӕгбонмӕ. Нӕ цӕрджытӕ гыццыл сулӕфой, ацы ӕвзӕр рӕстӕг, ацы низтӕ ӕмӕ гыццыл баулӕфой, сывӕллӕттӕ дӕр сӕ фыдӕлтӕ, мадӕлтӕ ӕмӕ афтӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй хорз рауайа. Мӕ кӕд хорз рауайа, уӕд ӕй алы выходнойты дӕр кӕндзыстӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы молодежы куыд фӕнды ахӕм бӕрӕгбӕттӕ кӕнын. Уже бирӕ адӕм молодежы кӕнынц, мӕнӕ ӕвзӕр сты, ницы сӕ фӕнды, фӕлӕ ацы чызджытӕм бакастӕн сӕ бон бирӕ у. Мӕнӕ уже цалдӕр боны мӕ территорийы цыдӕртӕ аразынц, дӕр кӕнынц, прям ёмӕй цӕрынц, мӕ зӕрдӕмӕ ё тынг цӕуы. Мӕ кӕй ма фӕнда, чи фӕндӕр куы рбацӕуӕд дӕр мах нӕ территори кӕндзыстӕм. Тынг рӕсугъд территори, ну, контактный зоопаркӕй дзы цы нӕ дзы ӕмӕ любой мероприятий дӕр дзы сараздзыстӕм. Кӕй ма бафӕнда молодежи, ахӕм фылдӕр молодежь куы уа, уӕд мӕ зӕрдӕ рухс кӕны уымӕй. Куыд дӕм кӕсы, ер ахӕм мадзӕлттӕ адӕмыл куыд ахадынц? Ер загътай ӕмӕ дзы бирӕ алыхуызон хорздзинӕдтӕ уыдзӕн фенӕн, ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕндзыстут. Фӕлӕ дзы, куыд дӕм кӕсы, адӕмы зӕрдӕмӕ дзы тынгдӕр цы фӕцӕудзӕн? Эрӕй куыд зӕгъон, концерт дӕр дзы уыдзӕни, алы клонтӕ, эльфтӕ дӕр. Ну, в общем, тынг программӕ скодтой чызджытӕ, бирӕ-бирӕ ӕрцӕуы уже афтӕ мастер-класстӕ, мӕнӕ цыдӕр поделкӕтӕ, ремесленниктӕ. Йӕхи къухӕй чи аразы? Йӕхи къухӕй чи аразы, уыдон. Мӕнӕ йӕхи къухӕй адджындзинӕдтӕ дӕр чи аразы, ахӕмтӕ ӕмӕ цыдӕр арц судзӕнимӕ кафдзысты йӕ фалбылрай. В общем, бирӕ фыццаг хаттӕй кӕнынц, фӕлӕ цас... Хъуамӕ хорз рауайа, нӕ? Хъуамӕ хорз ӕмӕ ӕз афтӕ хатын, хъуамӕ хорз рауайа. Иннӕ хатт ма ноджы-ноджы еще хуыздӕрӕй-хуыздӕрӕй кӕндзысты. Ер кӕй ма фӕнды бацархайын уыцы армукъайы, уый хъуамӕ сымахмӕ бацӕуа, ома цӕмӕй йӕ куыстытӕ равӕра? Хъуамӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ проект равдиса ӕмӕ иумӕ фендзыстӕм, кӕд мах территорийы хорз рауайы, уӕд алкӕмӕн дӕр. Мӕн ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, наоборот, мах дӕр фӕнды, цӕмӕй хорздзинӕдтӕ нӕ территорийы уа ӕмӕ отказ никӕмӕн кӕнӕм. Чи цы рбацӕуы, алкӕмӕн дӕр мах кӕнӕм. Куыд дӕм кӕсы, ӕгӕр тӕккӕ адӕмы хсӕн, фӕсивӕды хсӕн курдиатджын адӕм бирӕ и, ома, чи зоны ма уыдонӕй кӕйдӕр федтай ӕмӕ бадис кодтай, гъер зӕгъгӕ, афтӕ Афтӕ, афтӕ бадис кодтон, тынг, тынг бадис, уымӕн мӕ молодежи иуылдӕр зӕгъынц, афтӕ ницы сӕ фӕнды, фӕлӕ адон наоборот, уый дӕр ма скӕнӕм, уый дӕр ма кусаг. Ер цард куыд у, гыццыл ерынмӕ куы сахуыр уай кусынмӕ, уӕд дарддӕр ахӕссыс мӕ, исты дзы рауайы мӕ адӕмӕн дӕр, ёмӕй адӕмӕн дӕ пайда хӕссыс мӕ. Иросы бӕрӕгбон куы скӕной, цас адӕм баулӕфдзӕн, ахъуыды ма кӕ. Ӕртӕккӕ алчидӕр тӕрсыд ӕмӕ рацӕуын, бацӕуын, фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр, стӕй сӕхӕдӕг дӕр уым хъӕды агулӕйт кӕндзысты, баулӕфдзысты, гыццыл ферох кӕндзысты ацы низтӕ. Ма бацӕуӕггаг та лӕвар уыдзӕн? О, уый лӕвар уыдзӕни. Уый афтӕ куыд нӕ зӕгъон. Ног азмӕ адӕмӕн лӕвар Ног азмӕ, о, афтӕ лӕвар. Тынг хорз хъуыды уӕм фӕзынди. Иу хатт ма нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, кӕд уыдзӕн? 20 стӕй 27. А дыууӕ боны, нӕ? Фӕлӕ, чи зоны ма ноджы арӕхдӕр скӕндзыстӕм, нӕ фыццаг хатт скӕнӕм ӕмӕ уӕд дыккаг бон. Кӕд афтӕ рауайа, нӕ зӕрдӕмӕ куыдӕй уынӕм, афтӕ, уӕд ӕй арӕхдӕр скӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕд ма дополнительно дӕр ма уӕд, ну, зӕгъдзыстӕм, кӕд уыдзӕни. Ма хорз куы уӕд фӕстӕ регулярно дӕр кӕндзысты. О, уӕдӕ цӕмӕй адӕм цӕуой, фылдӕр адӕм. Ер мах территори адӕм куы нӕ уа, уӕд мах нӕ бон нӕу. Хъуамӕ адӕм цӕуой, чи бӕхыл бады, чи хӕрӕндонмӕ бауайдзӕни, исты. Алцыдӕр нӕм ис. Спортзалмӕ бацӕудзӕн, секцитӕ ис, художественная гимнастика, уым хъӕбысӕйхӕст, алцыдӕр дзы ис мӕ алчидӕр йӕхицӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы уордӕм бацӕудзӕни. Кӕд ма ацы чызджыты хъуыды дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕсивӕд хорз хъуыдытӕ кӕмӕ и, уыдон уыдонӕн дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыс, ома нӕ баххуыс кӕныс. Табуафси, зӕгъын, чи фӕндӕр, наоборот, мӕн иой фӕнды мӕ фылдӕр куы цӕуиккой, афтӕ адӕм сӕ хорз хъуыдытимӕ, вот сӕ иумӕйагӕй кӕндзыстӕм, уый алкӕмӕн дӕр пайда у, адӕмӕн хорздзинад кӕндзыстӕм, стӕй уыцы чызджытӕ сӕ куысты мидӕг уӕлдӕр кӕндзысты, махӕн дӕр, махӕн адӕмӕй, махӕн нӕ куыст нӕ цӕуы. Чи спортзалмӕ цӕуы, чи бӕхтӕм цӕуы, чи хӕрӕндонмӕ, афтӕмӕй алы контактный зоопарк дзы ис, гыццыл сывӕллӕтты куы рбакӕнӕр, гыццыл сывӕллӕтты кӕм хъуамӕ феной, хъаз дӕр нӕ зонынц, мӕ сӕ рбакӕс мӕ дис кӕнынц, сӕгъ кӕм феной, мӕ дзы ахӕм гыццыл бабызтӕ, гыццыл кӕрчытӕ, фазантӕ, ахӕм гыццыл контактный зоопарк ӕрбацӕуынц мӕ сывӕллӕттӕ райсомӕй райдайынц кӕнынмӕ сӕ мадӕлтмӕ фыдӕлты ракӕнынц. Ма сын ӕз мӕхӕдӕг фӕзӕнзӕн, чи кӕй ракӕны, уый бӕрӕг нӕу. Сывӕллӕттӕ ракӕнынц, фӕццӕгӕн. Ма уыд уыцы цӕрӕгойтӕм зын зилӕн нӕу, ома кӕсын сӕм хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ кӕсын сӕм, уӕдӕ ӕрбӕхтӕм чи зилы, уыдонмӕ дӕр зилынц. Цӕмӕй афтӕ дыууӕ, ӕртӕ, цалдӕр хъазы, цалдӕр бабызы, цалдӕр сӕгъмӕ сӕм сывӕллӕттӕ цӕмӕй уыной, цы сты адон. Фазантӕ дзы ис цалдӕр. В общем, кроликӕй, баллонӕй алцдӕр территоримӕ нӕ смайд у, бӕлӕттӕ сахуыр сты. Фылдӕр нӕ кӕнынц мӕ сӕ рауадзӕм. Мӕ территорийыл уже цӕрынц, мӕ мӕнӕ смайд, мӕ бахаудта. Мӕ зымӕгон та куыд вӕййынц? Мӕ баллонӕн цы у, кроликтӕ. Стӕй иу, иуылдӕр иумӕ сты. Уӕгъдӕй стыр ахӕм помещениемӕ кроликӕй, баллонӕй иу помещени, морской сфинкс, чи нӕ дзы иуылдӕр иумӕ цӕрынц бӕлӕттимӕ. Афтӕ куы фӕхӕрынц, сӕ куы фенис, уӕд иуылдӕр иумӕ иуедӕй афтӕ кӕрӕдзимӕ фидауынц. Искӕцӕй сӕ ӕрбаластат ӕви сӕ кӕм сӕ ссардтат? Балхӕдтам, кӕм чидӕр, чидӕр нын подарок скӕны, чидӕр нын бирӕтӕ балхӕн, кролик балхӕны сывӕллон ӕмӕ уже сфӕкӕна квартирӕмӕ, махӕн ӕрбахӕссы. Нӕхӕдӕг балхӕдтам, бабирӕ сты. Ма сӕ ауадзӕм хъӕдмӕ дӕр, куы бабирӕ вӕййынц. Афтӕ сывӕллӕтты чи бацы, уымӕн дӕр дзы ӕвӕрӕн гыццыл куы вӕййы, уӕд. Афтӕ цы, просто уый цӕмӕй рӕсугъд уой ӕмӕ Тынг хорз хъуыды уӕм. В общем, мах спорт, отдых, любой ахӕм мероприятие. Ног аз ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ райсом нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Фыццагдӕр ӕнӕниздзинад, иу хатт ма ӕнӕниздзинад, стӕй ма ӕнӕниздзинад ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг у, стӕй алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы рӕсугъд фӕндтӕ, уыдон куы сыххӕст кӕнон, ног аз сын ахӕм хӕстӕ куыд ӕрбахӕсса ӕмӕ мӕнӕ сӕ тынг-тынг цы фӕнды ӕмӕ цы нӕ уайы, ног аз сын куыд рауайа ӕмӕ сӕ зӕрдӕ рухс куыд кӕна, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Сымахӕн дӕр бузныг, ӕнӕмӕнг бабӕрӕг кӕндзыстӕм армукъа дыууын цыппӕрӕмы ӕмӕ дыууын ӕвдӕмы, нӕ? Хорз. Бузныг, дзӕбӕх ут. Бузныг сымахӕн. Бирӕ бантысӕд, дзӕбӕх ут. Зарджытӕй хуыздӕр цы уа бӕрӕгбоны рӕстӕджы, кӕнӕ та ӕнкъард куы фӕкӕнӕм, уӕд. Музыкӕйӕн йӕ бон у ӕнкъарӕнтӕ райхалын. Афтӕ нымайы Бугаты Зӕринӕ дӕр. Уый йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта музыкӕйӕн ӕмӕ нын абон нӕ эфир барӕсугъд кӕндзӕн йӕ диссаджы хъӕлӕсӕй. Зӕринӕ, дӕ райсом хорз! Дӕ райсом хорз, Лана. Цалынмӕ нын заргӕ кӕныс, уӕдмӕ ма нын ӕй радзур, дӕуӕн дӕ зӕрдӕйы ахастыл цы ахады, дӕхи куыд фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕныс? Мӕнӕн ног аз рабӕрӕг вӕййы бирӕ мит куы рауары, уӕд заз бӕлас куы саразӕм хӕдзары, хӕдзары рӕсугъд кӕрӕдзийӕн лӕвӕрттӕ куы фӕкӕнӕм, митын баба куы саразӕм. Ӕмӕ афтӕ у, ӕмӕ артистӕн сӕ уавӕр афтӕ у. Адӕм куы улӕфынц, артисттӕ кусгӕ фӕкӕнынц ӕмӕ алыхуызон равдыстыты зарынц. Ома адӕм куы фӕулӕфынц, уӕд дӕхицӕй йӕ зоныс, нӕ, ахӕм ран кусыс, уӕд сымах та кусгӕ фӕкӕныс. Адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг фӕкӕнӕм мах. Мӕйӕр афтӕ вӕййы ӕмӕ Ног азы бон дӕр фӕкусыс? Вӕййы. Нӕхи адӕм тынг бирӕ уарзынц бӕрӕгбон, аивад ӕмӕ срӕсугъд кӕнынц аивадӕй. Сӕ зарджытӕй сӕ цард фӕхуыздӕр вӕййы. Ӕмӕ ног азыл дӕр ис бирӕ зарджытӕ. Ӕркӕс-ма, ӕр дӕхӕдӕг адӕмы зӕрдӕтӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕныс, фӕлӕ дӕхи зӕрдӕ та дын цы фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕны, цавӕр музыкӕ? Ирон музыкӕ дӕр уарзын, алыхуызон музыкӕ. Уый мӕ уд куыд зӕгъы, абон мын абон райхъал дӕн ӕмӕ мӕ фӕнды ирон зарӕгмӕ байхъусын. Афтӕ вӕййы мӕ англисаг зарӕг дӕр уарзын, джаз уарзын, мӕхи зарджытӕ дӕр уарзын. Уымӕн ӕмӕ дзы иу гыццыл дзы фыдӕбон фӕкӕнын ӕмӕ дзы мӕ уд дӕр бауадзын. Ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон вӕййы ӕрыгон адӕм нӕ, фӕлӕ хистӕртӕ дӕр куы фӕхъусынц мӕ зарджытӕм. Мах дӕр тӕккӕ зӕрдиагӕй байхъусдзыстӕм дын дӕ зарӕгмӕ. Цы нын азардзӕн абон? Абон уын зарын мӕ зарӕг Уардитӕ. Гаджиты Фатимӕ ныффыста ныхӕстӕ, музыкӕ зонут Раймонд Паулсы. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ратӕлмац кодтат зындгонд зарӕг «Миллион алых роз», нӕ? Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыди, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон. Хорз, Зӕринӕ, мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм табафсинӕ сценӕмӕ. Бузныг. Уарзты цӕхӕртӕ ссыгъд, Зӕрдӕмӕ риуы мӕнӕн. Чи зоны, мӕ зонд фӕлыгъд, Уарзта йӕ сдзӕгъӕл мӕ сӕр. Акӕс-ма дидинджытӕй, Калы цӕхӕртӕ мӕ Ир. Уардиты рӕсугъд уындӕй Хурау ныррухс ис мӕ риу. Ӕрбахастай мин сӕдӕ уардиты мӕнӕн. Уыдоны сыфтӕртӕ дзурынц мӕн уарзын дӕ. Амондджындӕр зӕххыл чи уыйыздӕн. Мин сӕдӕ уардийӕн дзурын уарзын дӕ. Мӕнӕ цы диссаг уынын, Раст цыма фын дӕн ӕз. Мин сӕдӕ уардиты фарс. Раргом нын кодта нӕ уарзт. Амонд ӕртӕхтӕ зыдӕн. Нуаздзысты уардитӕ нӕ. Фӕлӕ мыййаг кӕд фӕндӕр Ма-иу мӕ райхъал кӕн ды. Ӕрбахастай мин уарди ды мӕнӕн. Уӕдоны сыфтӕртӕ дзурынц мӕн уарзын дӕу. Ӕмӕ чындӕр зӕххыл чи у, чи у ӕз дӕн. 1001 уардийӕн дзурын уарзын дӕу. Ӕрбахастай 1100 уарди ды мӕнӕн. Уӕдоны сыфтӕртӕ дзурынц мӕн уарзын дӕу. Ӕмӕ чындӕр зӕххыл чи у, чи у ӕз дӕн. 1100 уардийӕн дзурын уарзын дӕу. Ӕрбахастай 1100 уарди ды мӕнӕн. Уӕдоны сыфтӕртӕ дзурынц мӕн уарзын дӕу. Ӕмӕ чындӕр зӕххыл чи у, чи у ӕз дӕн. 1100 уардийӕн дзурын уарзын дӕу. Нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.